Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai, porokaramu 11 ki na 12, Moniti ki na Vakarauwai, e yacana tiko Miracles Do Happen. Koya gona turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da sa vakavinavinaka ga vakalevu, vakalevu sara vua na Kalou ena vatavata ni veiqaravi e vakarautaki mai keda ko lomalagi me caka kina veiqaravi na veimasulaki. Masulaki noda vanua, noda matanitu, na lotu, sa bula tu na vanua vinaka oqo o Viti ena siga vinaka nikua. Kena ikarua, vakabula tale ga ki na kabani na Mai Television, ni soli tu na galala na veisiga vakaoqo me mai caka tiko yani kina na veimasulaki. Vakavinavinakataki na CEO, Director, Mr Stanley Simpson, yalo vinaka, yalo galala. Vakauasivi tale ga vei iratou na veiqaravi tiko ena loma ni studio oqo, dau maqusa, nanamaki me ra qaravi ko ira na tamata ni Kalou era dau mai dabe me kaburaki kina na veimasulaki, na veiwasei, tukuni yalo ena siga vinaka nikua. Sa vakavinavinakataki kina na Kalou sa tiko mai lomalagi. Au vakavinavinaka tale ga vei ira na ka ra sauma tiko na porokaramu oqo, matavuvale na Simibale mai Lautoka, matavuvale na Fifita i Makoi, matavuvale na Matalomani, dau tiko sara mai Lodoni, mai na vanua levu i Igiladi, Hitchcock family mai Amerika, Tuivaga family i Viti, Jikai family mai UK. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, porokaramu taucoko e kaburaki na siga nikua, mai na mataka me yacova na bogi, kemudou veivuke tiko kina, sa ka levu na vakavinavinaka ena siga vinaka nikua. Au ka ni marautaka tale ga na siga vinaka nikua meu kidavaka na tamata qaqa ni Kalou era tiko vata kei keda. Vunivola levu ni lotu Wesele, Viti kei Rotuma, talatala qase Ili Vunisuwai. Ni bula vinaka talatala qase. Bula vinaka. Turaga ni Vanua Kula, tikina vakaturaga mai Nalawa, na yasana vakaturaga o Ra. Au sa kaya oti, na vunivola levu ni lotu Wesele Viti kei Rotuma, e galala, soli tu na yalo galala kei na yalo vinaka me mai vakaitavi vei keda ena mataka ni siga nidai. Kena ikarua, noqu itokani, wekaqu voleka, talatala qase Maika Rainima, turaga tale ga ni Namuka, Namuka Lailai, mai Nakelo, Tailevu, veiliutaki tiko ena Worship Ministry Center ena noda vanua. Ni bula vinaka talatala qase. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Turaga, rau na veimasulaki tiko, rau veivakayaloqaqataki tiko vei keda na siga vinaka nikua. Vakadua tale, sa vakavinavinakataka na Kalou na nodrau bula, era tamata digitaki ni Kalou ena siga vinaka nikua. Na vanua na vakarorogo mai kina, ni na caka na veimasulaki, ciqoma mai yasana dua oqori. Kaya na iVola Tabu, vanua ratou sa dua vata kina le rua se le tolu, ka ratou vakacavuta na yacaqu, au sa tiko na kedratou maliwa. Kena ibalebale, turaga kei na marama, na screen se na talevoni ko vakarorogo kina na siga vinaka nikua, ciqoma me nomu. Ka kece e lutu yani vei rau na tamata ni Kalou nikua, ciqoma me nomu. Kaya na iVola Tabu, o koya sa torova na Kalou, vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era vakasaqarai koya. Na ka ko nakita, na ka ko tagicaka, na ka ko vinakata na siga vinaka nikua, au vakabauta e mata ni yaloqu, ni gauna erau na masu kina na tamata ni Kalou, ciqoma na ka ena vakarautaka ko lomalagi ena siga vinaka nikua. Bera ni keitou veimasulaki, au na sureti rau me rau vakabula tiko vei kemuni. Talatala qase Maika. Naka. Sa bula vinaka na veiwekani sarasara tiko mai, waraka tiko mai nikua na nomuni cakacaka mana. Au vinaka vakalevu tu mada vua na qase levu ni lotu New Methodist, na gauna vinaka oqo ni rawa ni da mai dabe, me da mai veimasulaki, da nanuma tiko na noda vanua. Au vakabula tiko yani na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, kemuni na veiwekani ni vakarogo tiko mai, au na tukuna tale, namaka na nomu cakacaka mana. Baleta ni bula, sa bula na Yalo ni Kalou, eda na bula vaka kina. Au kalougata, vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni mai tiki ni porokaramu, meda masulaka na noda vanua ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu talatala qase. Vunivola levu, ni vakabula mada vei ira na veiwekani. Naka, ni tiko na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, o ni dau marautaka mo ni vakarorogo mai ena gauna talei oqo ena Mai TV. Taumada au kidavaki kemuni yani ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Noqu vakabula ki na noda veidela ni yava vakaturaga, Burebasaga, matanitu veiwekani Tovata, vata ga kina na noqu vanua vakaturaga i Kubuna. Kena veidela ni yavu, na kena veikoro, kena veitikina. Au vakavinavinaka vakalevu, eda kalougata ni vakarautaki e dua na gauna talei Eda veirogoci kina na biau livaliva, ka da veisaravi tale ga kina ena screen ni monalivaliva, me rawa ni da katuba vata ena mata ni noda Kalou vakayalo ena mataka ni siga edaidai. Au kidavaki kemuni saka tale tiko ga yani na wekai keimami, o ni na vakarorogo mai, o ni davo tu na noda veivalenibula. Qaravi vakavuniwai kei na nasi. Au kila tale ga ni o ni dau vakarorogo mai, sa tu na vakanuinui ni na kalougata na veiqaravi ena vanua o ni qarava tiko kina, me yaco totolo na bula. De lesu tale yani na noda veikoro me tomani tale na itavi e veikacivi kina na Kalou ena vanua eda dui bula kina. Sa masu ni gauna oqo vei keitou na lewe tolu na italai keitou tiko ena mataka edaidai. Na vakalougatataka na Kalou na liga ni veiqaravi kece. Vuniwai kei na nasi, vaka tale ga kina na wainimate, na icula, se na mataqali veiqaravi cava me rawa kina na bula. Sa neitou masu tiko ni na bautaka ceguva na Kalou me idewadewa ni bula vei kemuni, me rawa ni laki tomani ka qaravi tale na itavi. Au sega ni guilecava tale ga meu vakabula vei kemuni na liga ni veiqaravi. Na vuniwai, na nasi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu na yalo loloma, vinaka vakalevu na yalo qaqa ni veiqaravi. Au vakavinavinaka vakalevu, keimami dau vakadrukai ni keimami raica na nomuni cabo bula. Sa o ni okata tu ni dua na kaci ni Kalou ki na nomuni bula mo ni qaravi ira na leqa, na vakaleqai ena tauvimate. Ni sa neitou masu tale tiko ga ni na cakacaka yaco na Kalou, na cakacaka mana ni na ligamuni ena cakacaka ni nomuni qaravi ira na tauvimate ena veivalenibula. Sa neitou masu tiko ni na ceguva ka vakalougatataka na Kalou na ligamuni me liga ni bula, me vaka ni sa kena isosomi e vuravura, me yaco kina na cakacaka mana ena nodra bula o ira era gadreva tu na veivuke, vakabibi vei ira era vakaleqai ka ra tauvimate. Au sega ni guilecava tale ga meu vakabula yani vei kemuni kece na liga ni veiqaravi ena tabana ni lawa, e gaunisala, e vei tale na vanua o ni vakarorogo kina. Ena veivanua kei na vale ni cakacaka. Au nanumi kemuni yani vakabibi ena gauna oqo. Neitou vakabula yani vei kemuni na veiwekani, ka masulaka ni na vakalougatataka na Kalou na nomuni veiqaravi, me vakadrodroi na loloma levu ni Kalou ena cakacaka ni nomuni teveli ni veiqaravi era qaravi kina na lewe ni vanua ena siga edaidai. Neitou masu tale ga yani ni na yalo qaqa mo ni lako curuma ka vakamalumalumutaka na veika eso dau vakadrukai kina na noda cakacaka. Ni na lako sivita ka yalo qaqa tiko mo ni cakacakataka na loma ni Kalou me vakayacori kina na noda vanua na nona inaki. Ena vosa ni vakabula ya, au vakabula tale tiko ga yani ena noqu yasana vakaturaga o Ra. Au vakavinavinaka ni o ni duavata tale tiko ga mai na siga edaidai. Kena veikoro taucoko. Sa neimami masu na wekamuni ni na kalougata tiko na veiqaravi ena vakayagataki qele, vei kemuni o ni vakayagataki qele, vei kemuni o ni bula e baravi, na sala ni rawa kina na bula na qoli. Neimami masu tiko na wekamuni keitou vakaitavi tiko nikua, ni na vakalougatataka na Kalou na ivurevure kece ga ni bula ko ni vakaitavitaki kemuni kina. Veiyasai Viti kece, kemuni na tiko mai na veidela ni yavu, sa tu yani na vakanuinui kei na masu ena dela ni teveli ni veiqaravi nikua ena biau livaliva oqo, ni na vakalougatataka na Kalou na liga ni na cakacaka kece ga o ni vakaitavitaki kemuni kina, na cakacaka ni veivakatorocaketaki me qaravi kina na bula ena veisiga yadua. Ena vica na vosa ni vakabula ya, ni kalougata tiko ni vakarau meda sota ena gauna oqo, na nomuni veimasulaki, nuitaka ni o ni na dolava na lomamuni me sota, me sema, me muloni vata na lomada kei na yaloda ena noda vakabauta na Kalou, ni da kerea tiko vua na Kalou na nona veivakalougatataki ena veika keitou na vakaitavi tiko kina ena veimasulaki ena siga edaidai. Vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu Vunivola Levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena siga vinaka nikua. Vakarau tekivu na noda veimasulaki me vaka na kena ivakarau ena masulaki na noda vanua. Mai vua na Vunivola Levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na qai masulaki noda matanitu, talatala qase mai Karanima, ena siga vinaka nikua, baleta na noda matanitu veiliutaki tiko ena gauna sara ga oqo. Me ra nanumi tiko. Au na qai mai tinia tiko na veimasulaki, na masulaki na veitiki ni yago i Karisito, na lotu i Jisu, sa bula tiko na noda vanua ena gauna nikua. Au nuitaka ni kemuni na sema mai, duavata mai kei keitou ena qaqa ni masu sa cabori ki lomalagi ena siga vinaka nikua. Au sureti keda meda cuva sobu ena masu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Turaga, keitou cuva sobu na nomuni talai ena mataka edaidai me keitou veitokani vata kei ira kece ga era vakarorogo mai ena biau livaliva ena mataka edaidai, vaka tale ga kina na neimami vanua lomani oqo ko Viti, vaka tale ga kina mai na veiyasai vuravura. Vei ira era vakayagataka mai na mona livaliva, vei ira era vakayagataka mai na talevoni veikauyaki, era sarasara ka ra vakarorogo mai. ka gole na yalodra vei kemuni me keimami duavata tiko ena mataka edaidai, me keimami veinanumi ki vei kemuni me baleta na veika e vica keimami na masulaka tiko ena mataka nikua. Vakavinavinaka vakalevu ni sa tadola tu o lomalagi na kena katuba ena itikotiko tabu ni Kalou ena Lami me rogoci kina ena veleti ni vatavata ka laveti kina na neimami masu e matamuni na Kalou, ka ra dau laveta na nomuni agilosi ena nomuni serau na neimami masu na nomuni tamata vakabauta. Keimami sa vakanuinui tu na Kalou ena mataka edaidai ni na ceguvi ka ciqomi na neimami veinanumi ena mataka oqo, me vaka na nomuni loloma levu. Taumada neimami nanuma vei kemuni na imatai ni masu oqo, neimami nanuma na neimami vanua lomani oqo o Viti. Na vanua oqo keimami kila ni keimami na sega ni dau guilecava rawa, keimami na sega ni cegu oca tale ga. Me keimami dau laveta tiko ena nomuni serau me vaka na nomuni vakaro vei keimami. Dau masu tiko ga me kakua ni mudu. Sa neimami itavi na Kalou me keimami laveta tiko ki matamuni na neimami vanua lomani oqo. Keimami nanuma na kena yasana e 14, ena kena veivatavata kece ni veiqaravi taucoko. Mai na itikotiko vakaturaga, turaga ni mataqali, na turaga ni tokatoka, me laki yacova sara na veivuvale yadua ni veikoro. Keimami sa nanumi ira yadua yani vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Keimami nanumi ira na lewena ka masulaka na nodra bula yadudua sara. Kena veikoro taucoko, kena veitikina taucoko. Keimami sa nanumi ira, keimami sega ni cavuta na veiyaca yadua. Ia keimami kila na Kalou ni sa kilai deivaki tu e matamuni na iyaloyalo taucoko ni neimami veikoro kei na veika e yaco tiko kina ena siga edaidai. Sa neimami itavi ga me keimami laveta vei kemuni na Kalou ka cavuta tiko na yacadra na veikoro yadua e matamuni na Kalou ena mataka edaidai, ni keimami vakabauta ni ko ni dau rogoca na neimami masu ni keimami cavuti ira vei kemuni. Sa nanuma yani vei kemuni na Kalou, de so beka ra tauvimate tu ena neimami veikoro. Keimami sega ni guilecavi ira rawa na Kalou. Era davo tu, era sega beka ni yaco sara e valenibula. Keimami sa nanumi ira yani vei kemuni na Kalou. Vei ira era sa qase sara, sa dredre vei ira me ra veitosoyaki. Ia keimami sa nanumi ira yani vei kemuni ena mataka edaidai na Kalou, ka kerea tiko na veisobuti ni Yalomuni na Yalo Tabu me vakataudeitaki tu kina na nodra vakabauta, tarai na lomadra kei na yalodra kei na yagodra, me yaco na bula, me yaco tale ga na vakacegu ena loma ni nodra veivuvale yadua era davo kina ena mataka edaidai. Keimami sega ni guilecava, keimami nanumi ira na turaga ni veiyavusa taucoko. Na itavi bibi ni veiliutaki sa tu ena ligadra ena nodra liutaki tiko na lewe ni vanua. Keimami nanumi ira vakabibi vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Keimami kila ni levu vei ira era sotava tu na leqa, era sotava tu na dredre. Ia era sa tovolea tiko ga me ra cakacakataka na itavi era vakabauta ni o ni lumuti ira kina, sa i koya me ra liutaki tiko na lewe ni vanua era tiko ena nodra veikoro. Keimami sa nanumi ira vei kemuni ena mataka edaidai. So beka vei ira sega ni yacova sara i vatagedegede ni vuli kaukauwa me ra maroroya vakavinaka kina na itavi ni veiliutaki. Ia sa tu ga e lomadra na yalo ni gagadre me vinaka na nodra vanua. Keimami kila ni ka bibi e matamuni na nodra gagadre vakayalo ena mataka edaidai. Keimami sa masulaki ira vei kemuni na Kalou, na nodra veileqa yadua na turaga ni yavusa, keimami sa nanuma na Kalou. Keimami kerea mo ni yalovinaka ni sobuti ira na icegu ni Yalomuni na Yalo Tabu, me ra vakataudeitaki kina na yaloqaqa ni veiqaravi, ka ra tosoya tiko na cakacaka ni veiliutaki vinaka, ka ra liutaki tiko na nodra vanua. Keimami sega ni guilecava, keimami masulaka yani vei kemuni na Kalou na dela ni vanua taucoko, na kena veivurevure ni bula. Mai na dela ni vanua, ulu ni vanua, na kena qakilo, na kena soniwai, vaka tale ga kina na kena wasawasa kei na kena baravi, kena sasalu, na kena veika kece era tu kina. Keitou sa nanumi ira ena mataka edaidai na Turaga mo ni yalovinaka. Sa vanua kalougata dina na neimami vanua, ni ko ni vakalougatataki keimami, ka solia vei keimami na draki totoka, ni solia vei keimami na veidelana, na veitokaitua kei na qele bulabula. Vaka tale ga kina na wasawasa, na kena saututu. Ia keimami sa masulaka yani vei kemuni na Kalou mo ni vakalougatataka tiko ga me ivurevure tiko ni bula vei ira na wekai keimami era bula ena dela ni yavu, ka ra sa raica na qele kei na wasawasa me ivurevure ni nodra bula ena veisiga. Masulaka na Kalou ni na lutu tu na tegu vakalomalagi, ceguvi kina na dela ni vanua, na loma ni wasawasa kei na kena sasalu, me tubu vakalevu na bula, me yaco me ra sautu na nomuni tamata, me vaka na neimami gagadre vei kemuni ena siga edaidai. Keimami sega ni guilecava rawa na Kalou, me keimami masulaka tale ga yani vei kemuni na meca ni keimami sega ni galala kina. Galala na meca dau vakarusai kina na dela ni vanua. Na cava keimami kila ni toso vakaukauwa sara tiko neimami vanua na gauna oqo, na teivaki ni waigaga ni veivakamatenitaki. Vakadukadukalitaka na dela ni vanua ka ra vakarusai kina na bula. Sa dau cudruvi na vanua ni keimami dau cakava na veika cala ena dela ni vanua. Keimami sa masulaka yani vei kemuni na Kalou, ni kerea tiko yani vei kemuni na kaukauwa, na kena tovolei me valuti na leqa oqo sa tara tiko neimami veikoro kei na veidela ni yavu. Me nuitaka na Kalou na nomuni veivuke loloma, nomuni veituberi, na nomuni veiliutaki. Ni na vakadrukai, ni na valuti, ka vakacacani, ka vakarusai yani na cakacaka butobuto oqo. Sa vakayagataki cala kina na isolisoli mai vei kemuni me vakasucuma na rua sega na bula. Keimami sa vakanuinui vei kemuni na Kalou. Tabacakacaka ni ovisa, na cakacaka levu era tovolea tiko ena kena vakawabotaki. Keimami sa nanumi ira vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai, mo ni qai vukei ira kina na Turaga. Ka vaka tale ga kina vei ira na nodra veitokani mai na turaga ni yavusa kei na turaga ni neimami veikoro, na kena tovolei tiko me kau laivi yani na meca rerevaki oqo. Ka ni keimami sa raica vakalevu sara na kena leqa na nodra bula na itabagone edaidai. Ia keimami sa masulaka vei kemuni na Kalou na mataka oqo, mo ni yalovinaka ni maroroya na neimami vanua mai na manumanu ca oqo, me yaco na bula, me yaco tale ga na veisereki vei keimami, me ra bula galala na luvei keimami ena veigauna sa tu ki liu, ni ra vakanamata tiko vei kemuni. Keimami sega ni guilecava tale ga me keimami nanuma yani vei kemuni na ivurevure ni bula. Ni yalovinaka na Kalou, ni vosa vakalougatataka, me tubu na bula, me tubu na sautu ena keimami maliwa. Keimami sega ni guilecava ni sa tara tiko vakalevu na neimami vanua na dravudravua, dina ga ni sautu tu na ivurevure ni bula vakaiyau. Keimami sa nanumi ira yani vei kemuni na Kalou, mo ni qai vukei ira na luvei keimami, na tamai keimami, na tinai keimami, era bula ena veidela ni yavu, me ra raica na isolisoli ko ni solia vei ira. Sa tu kina na nomuni inaki, sa i koya ga me vakatubura na bula kei na bula sautu ena vanua era bula kina. Keimami kila, keimami vakananuma na vosa vakatautauvata ni Turaga ena Maciu 25, o ni a cavuta kina na soli ni taledi. Rau a lesu mai na le rua ni rau vakatubura na nodrau isolisoli. A cavuti vei rau, tamata vinaka dina. Ni qai vukei keimami na Kalou, keimami raica ena rai cecere vakalomalagi. Sa i koya na nomuni namaka vei keimami me tubu na isolisoli, ka keimami vakayagataka vakavinaka me yaco kina na tubu na bula sautu ena keimami maliwa. Me qai rogo kina vei keimami na vosa tale oya, tamata vinaka dina, o sa dina na ka e vica ga, o lesi iko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau ni noqu Turaga. Turaga, keimami nanuma na vei kemuni ena mataka edaidai. Ni yalovinaka ni solia vei keimami na vuku kei na yalomatua ni kena vakayagataki vakamatau na isolisoli ni bula e tu ena neimami veidela ni yavu, me rawa ni vakacokotaki kina na vanua kei na tiko ni neimami veidela ni yavu ena bula sautu kei na bula veilomani. Qori saka na neitou masu ena mataka ni matai ni masu a cabo vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami sa tataunaka kina na dela ni vanua, na vanua o Kubuna, na vanua o Burebasaga kei na vanua o Tovata, kei na kena veitikina yadua kei na kena veikoro yadua. Keimami sega ni guilecava rawa na veivuvale yadudua, Turaga, me ra tiko ga ena loa ni matamuni. Turaga, vinaka vakalevu. Maqu vinaka vakalevu na mataka nikua, keimami veidomadua ni sema masu vei kemuni. Vakavinavinakataka na gauna vinaka oqo. Turaga, edaidai sa cabora na bula ni matanitu. Turaga, vinaka vakalevu na neitou duavata edaidai, Turaga, vakataqara na matanitu ni vanua lomani oqo ko Viti, na matanitu e veiliutaki, Turaga, ena usouso ni tabamuni, na vanua ga e dodonu me tiko kina. Turaga, edaidai au sa cabora na nodra bula na turaga na peresitedi, nodra veiliutaki na noqu Kalou, na vuvale, sa masulaka ni vakarautaka na bula, na rai vakayalomatua, na vuku na noqu Kalou. Cabora na matavuvale na noqu Kalou, vei ira na gone, vei ira na isolisoli. Turaga, ni maroroya na itikotiko ni veiliutaki. Nodra bula na turaga peresitedi na noqu Kalou, sega ni guilecava nodra bula na prime minister. Turaga, sega ni rawarawa na veiliutaki na gauna dredre vaka oqo. Mami bula donua e dua na gauna e tarai vuravura na noqu Kalou, e tu vakadua ko vuravura. Turaga, keimami vakavinavinakataka ni gauna oqo era veiliutaki tu kina. Turaga na Prime Minister, vuqa na gauna na noqu Kalou na veinanuyaka na ka, na veinanuyaka tiko Turaga na bula ni neimami vanua oqo. Sa masulaka na nomuni veivakarautaki, nomuni veitaqomaki Turaga, ni sobura tiko na nona bula na yalomatua, na vuku sa mai vei kemuni na noqu Kalou, na yalo e rerevaki kemuni na noqu Kalou, ni oni dau taleitaka na yalo e rerevaki kemuni na noqu Kalou, ni vakavure vakasama, ni dolava na matana Turaga me raica na iwali ni leqa o kemuni duadua ga Turaga. Se bera vakadua ni oni veisau, ni vakani ira na Isireli ena vanua liwa na noqu Kalou, sega na wai, sega na ivurevure ni kakana, oni vakalutuma na mana, oni vakadavea na wai mai na vatu na noqu Kalou. Duru o ena siga, duru bukawaqa ena bogi. Se bera ni oni veisau Turaga, oni se bula tiko edaidai. Masulaka nodra bula, nona vuvale, ira na luvena na noqu Kalou, na makubuna na Turaga. Taqomaki, maroroi na nodra bula, me ra sa liutaki mai vei kemuni, me rawa ni keimami muri tiko na noqu Kalou, ni keimami kila ni oni sa veiliutaki tiko nodra bula na neimami iliuliu ni matanitu. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na rai yawa, vinaka vakalevu na yalomatua, vinaka vakalevu na yalo e rerevaki kemuni. Turaga, au sega ni guilecava na nodra bula era na veiqaravi ena tutu vakaministers, na 12 na ministers, na veitabana ni matanitu. Turaga, era wasea vida na itovo ni veiqaravi na noqu Kalou. Sa masulaka na nodra idabedabe ni veiliutaki. Vakavure vakasama ena gauna dredre oqo na noqu Kalou. Na bula, na veika me keimami qarava, Turaga, e rawa kina na bula, e rawa kina na sautu. Na vuku duadua ga mai vei kemuni, Turaga, keimami sa rawata kina me keimami vakavure ka, vakavure iyau, vakavure bula ena gauna dredre oqo, Turaga. Nodra vanua ni veiqaravi, na tabacakacaka ni bula, tabacakacaka ni teitei, Turaga, na veitabana kece so, na noqu Kalou, tabacakacaka iTaukei, tabacakacaka vakailavo, na noqu Kalou. Sa tataunaka vei kemuni ni curuma, Turaga, ira era veiqaravi kina, era kena liga ni cakacaka ena veiyasai Viti, ena veiyasai veikorokoro, na noqu Kalou, na veibose ni yasana, ira na itutu ni matanitu ena veivanua, ena loma ni koro, na itutu vakaturaga ni koro. Turaga, me drodro, me drodro na nomuni lumu, me drodro na nomuni vuku, me drodro me qaravi na iyau ni vanua oqo na yalo vinaka, yalomatua, ka rawa ni vakavure bula ki vei keimami. Turaga, sega ni keimami guilecava na italanoa o ni vakania kina na udolu ena vica wale ga na ibuli madrai, ena vica wale ga na ika, Turaga. Na liga mana ya e se bula tiko ga edaidai. Ena gauna dredre oqo, na noqu Kalou, na cakacaka mana ya keimami sa cavuta ena neimami vanua. Se cava na lailai ni ka e tu e ligai keimami, keimami na rai vei kemuni ka vakavinavinaka. Io, Turaga, ni veidovitaki ena vanua, ena ligadra na veiliutaki, ena neimami qarava tiko na neimami matanitu, ena yaco na bula, ena yaco, Turaga, me keimami veidovitaka ka veilomani, ni sa rawa na bula ka vo tale, na noqu Kalou. Kemuni na Kalou o ni dau veivakarautaki, kemuni na Kalou o ni veivakalougatataki, e vo tale. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Nodra bula na minisita, era na ivukevuke ni minisita, Tamaqu, era veiqaravi tiko, Turaga, ena kena qaravi na bula vakamatanitu ni neimami vanua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, na ivalavala dodonu keimami masulaka, na savasava, na noqu Kalou, ena nodra liga ni veiliutaki. Kau laivi na cakacaka butobuto, kau laivi na veika e sega ni vinaka, kau laivi na cakacaka veidirideini, na noqu Kalou. Turaga, na savasava ena laveta na vanua oqo. Na yalo savasava ena laveta na vanua oqo, na noqu Kalou. Sa masulaka ena liga ni veiqaravi, era veiqaravi ena liga ni matanitu. Turaga, na cakacaka e savasava. Masulaka nodra bula na ito ni veisaqa, na kena iliuliu, Turaga, vei ira na veitokoni kina, Turaga. Sa masulaka edaidai, Turaga, dina ni ra kacivi tiko na ito ni veisaqa. Turaga, ke sega na veilomani, e dredre na bula. Ke sega na rai, na yalomatua, na vuku, Turaga, ena dredre. Au sa masulaka edaidai ni sobuta tiko na vakacegu, sobuta tiko, Turaga, na savasava, nodra bula na ito ni veisaqa, me rawa ni qaravi, ra qaravi na lewe ni vanua ena yalo vinaka, qaravi na yalo, na lewe ni vanua ena yalo savasava, na noqu Kalou. Au sa masulaka, Turaga, kau laivi na vuku vakatamata, kau laivi na nanuma vakatamata, Turaga, me ra vakasaqarai kemuni taudonu, na noqu Kalou, me ra vakasaqarai kemuni taudonu, ni o kemuni ga na vu ni bula, na noqu Kalou. O ni kaya ni o ni cakava tiko e dua na ka vou, Turaga, na uciwai ena vanua dravuisiga, na sala ena vanua liwa, Turaga, keimami masulaka me ra raica, Turaga, na veiliutaki ni matanitu, na ito ni veisaqa, na ka vou o ni cakava tiko, na neimami Kalou. Masulaka edaidai na nodra bula ni veiliutaki, ira na tabacakacaka, Turaga, na veitabana vakacakacaka ni matanitu, ira na kena permanent secretaries, Turaga, era cicivaka. Turaga, au sa masulaka, Turaga, me soli vei ira na qaqa sa mai vei kemuni, na mata e raica, na lomamuni, Turaga. Au masulaka edaidai, Turaga, Turaga, me ra cakacaka ena yalo vinaka, Turaga, taqomaka nodra bula, Turaga, me ra qaravi na lewe ni vanua ena yalo vinaka kei na yalo savasava, Turaga. Vinaka vakalevu na gauna dredre oqo. Sa cabora ka laveta na ligadra, na nodra bula ki vei kemuni, na noqu Kalou. Ni ra veiliutaki, Turaga, na dredre na itavi ko ni yali, Jisu. Au sa masulaka edaidai na nodra veiliutaki Turaga, sega beka ni na yaga, ka taki veiyaga na ilavo e veivotai na noqu Kalou. Ni gauna dredre keimami sotava sa vakadinadinataka ni sa sega ni veiriti na ilavo e tu oqo Turaga. Keimami vakadinadinataka ni sa yaco tu na leqa ni bula vakailavo. Ia kemu sega vakadua ni guilecava ni o kemuni na ivu ni bula. Tacake tiko ki na ulunivanua na vanua e taka mai kina na neimami vukevuke. O ni Kalou ni vanua oqo lomani o Viti. Turaga, o ni se sega ni veisau. Era vakilai kemuni na tukai keimami, na bui keimami, ni sega na uca. Era tagica na ilavo ki lago kei lomalagi e tau na uca. Turaga, ena yaco na leqa era tagici kemuni na tukai keimami, na bui keimami. E yaco Turaga na nomuni cakacaka mana. Turaga, edaidai o ni se bula tiko ga. Se mani taki veiyaga na ilavo, se mani dredre ko vuravura, me vaka sa bula na Yalomuni, ena bula vaka kina na vanua oqo. Ni vakalougatataka na nodra bula ni veiqaravi. Turaga, na permanent secretaries Turaga, au sega ni guilecavi ira na liga ni veiqaravi ni matanitu. Era sa tiko na veiliutaki. Era tiko na liga ni veiqaravi, tabacakacaka ni lawa, tabacakacaka ni veivakadodonutaki, mataivalu e wai, mataivalu e vanua. Turaga, na veivanua kece e qaravi kina na cakacaka ni matanitu, sa cabora na nodra bula. Ni yameyame na buka era dro mai na tamata, era lako yani na dau ni veiqaravi na tabacakacaka ni bokobuka. Turaga, ni buto ni keimami vakacegu era yadra na tabacakacaka ni lawa. Turaga, au sa masulaka na nodra bula, nodra vuvale. Turaga, ni solia tiko, vakavinavinaka vakalevu na nodra bula. Era cabo bula tiko ena vuku ni neimami vanua. Ni vakalougatataki ira na commissioners. Turaga, na veiliutaki ena veitabana oqo, na komada ni mataivalu na noqu Kalou. Nodra veiqaravi, sa masulaka tiko Turaga. Sa masulaka nodra bula. Turaga, au sa tataunaka me ra raici kemuni. Au sa tataunaka Turaga me ra rai vei kemuni. Turaga, ni ra qarava na itavi, qarava na yalodina. Turaga, au sa masulaka na nodra bula na vuniwai, na nasi. Turaga, era veiqaravi na noqu Kalou, vinaka vakalevu na yalovinaka. Turaga, ira era tiko ena vanua ni veivakarautaki, era tauvimate tiko beka ena mate dewa oqo na COVID-19. Au sa masulaka Turaga nodra bula. Turaga, me ra vakadeitaka ni sa bula o kemuni, kemuni na vu ni bula. Tamaqu, vinaka vakalevu dina ni sogo tu o vuravura Turaga. Sega ni na taqomaki rawa kevaka o ni sega ni yadrava na koro. Turaga, era na oca wale era yadrava tiko Turaga. Au sa masulaka ni wanonovi Viti, ni taqomaki Viti Turaga ena gauna dredre oqo. Ena ligana na dau ni veiqaravi Turaga, ni vakamanataka me keimami kaya vaqo, sa vinaka ga na vanua, sa vinaka ga na koro, sa vinaka ga na tamata sa vakararavi vei kemuni ka sa nuitaki kemuni duadua ga Turaga. Kovuta na bula ni matanitu na kena veiqaravi, keimami dulaka cake vei kemuni Turaga. Yalololoma na lo ni matamuni Turaga, ni vakayaco ka. Sobu na vakacegu, sobu na vuku, sobu na qaqa Turaga. Keimami kaya vakadomodua ni sa Kalou ni neimami vanua ko Jiova, na Kalou ni lewe vuqa. Keimami sa vakavinavinaka Jisu Karisito, na neimami Turaga kei na Yalomuni na Yalo Tabu, ni sa maroroya, maucokona na veiliutaki ni neimami matanitu, ni keimami tataunaka ka cabora vei kemuni. Mo ni vosa vinakataki na noqu Kalou ena mataka edaidai, me vakila ko Viti ni sa bula na Kalou ka sa dabe tiko ga ena idabedabe vakaturaga ka cecere. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu, ni ceguvi Viti vou tale edaidai, kena veiliutaki, kena veiqaravi. Mo ni na rokovi, mo ni na vosa vinakataki tiko. Keitou masu ni vakabauta ena yacamuni Jisu na neitou isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Jisu vinaka. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, keimami veivuke masu tiko ena mataka ni siga nidai. Cabori tiko na neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga na yasana e 14 sa cabori vei kemuni, laveti vei kemuni. Vinaka vakalevu na veikorokoro, na veitikina, kena veibaravi. Sa vakamuduo, sa vakalagilagi kemuni na yalo i keimami ena siga vinaka nikua. Sa cabori tale ga na matanitu. O vei ira na veiliutaki, na kena duidui, na kena veitarataravi. O na liga duidui ni veiqaravi, keimami sa cabora ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na vuku, na kila ka kei na yalomatua me qaravi kina na lewe ni vanua, me vaka ko ni sa wanono tiko na neimami Kalou ena siga nidai. Ia sa mai cabori vei kemuni Turaga na nomuni lotu sa bula ena neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakacabera mai na lotu ki na neimami vanua. Era ciqoma o ira na neimami qase taumada. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. O, sa mai vakararamataki na vakasama. Sa vakararamataki tale ga na yalo i keimami. Sa vakararamataki tale ga na dela ni vanua ena siga vinaka nikua. Sa masulaki na nomuni lotu, Turaga. Na veiliutaki, na kena veiyaca kece era dui vakayacani kina. Au sa masu na noqu Kalou. O Turaga, ko ira na veiliutaki, o ira na peresitedi, ko ira na talatala qase, ko ira na veivuke, o ira na dauvunau, ko ira na liga ni cakacaka, ko ira na kaulotu, ko ira na dauveimasulaki, o ira na daunisere. O Turaga, au sa masu vei kemuni, Turaga. Nomuni lotu me duri doudou, me duri vakaukauwa. Ena siga vinaka nikua, kemuni kaya vei Solomoni, Solomoni, ko ira na noqu tamata era sa vakatokai na yacaqu, me ra masu, me ra lako tani mai na nodra ivalavala ca. Kaya na nomuni vosa, me ra qai gole mai vei au, au na qai rogoca mai lomalagi, au na qai bokoca na nodra ivalavala ca, au na qai vakabula na nodra vanua, ka na qara tu na daligaqu, qai wanono tu na mataqu, ka na tikotiko ga eke na yaloqu. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga vinaka nikua. Baleta na nomuni lotu sa idola, haleluya, mai lomalagi ki vuravura. Na matanitu ni tamata ena cava mai. Na matanitu vakatamata ena cava mai. Na matanitu e veiqaravi kina na tamata ena cava mai. Ia na nomuni matanitu ena duri doudou tu ga ena veisiga, na veiaua, na veisekodi. Sa masulaki na nomuni lotu, e sa mai waqawaqataka na nomuni matanitu na neimami Kalou. Ena siga vinaka nikua, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na qase levu, na vunivola levu e dabe tiko ena mataka ni siga nidai. O ira na italatala qase, o na veiwasewase, na veitabacakacaka, o ira na dauvunau, na ivakatawa, tuirara lelevu kei na tuirara lalai. Sa cabori vei kemuni ena siga vinaka nikua. Na ekalesia, na archbishop, ko ira na bete, ko ira na ivakavuvuli, na veiparisi taucoko. Sa cabori vei kemuni Turaga ena siga vinaka nikua. Na lotu Kavitu, ko ira na veiliutaki, o ira na veiliutaki ena valenivolavola, ko ira na veiliutaki ena veivalenilotu. Sa cabori vei kemuni Turaga. Ena vanua e dewa kina, na vanua e kau yani kina na itukutuku vinaka ena tabana ni lotu Kavitu. Sa cabori vei kemuni noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Veitacini vakaPenitiko sa masulaki ena siga nidai. O ira na kena veiqase levu, o ira na kena mataivalu. Sa masu na noqu Kalou me cecebuya tiko na nomuni drotini. Ena vanua e kune kina na yacamuni, me cecebuya tiko na nomuni drotini. Me ra kakua ni guce, me ra kakua ni yalolailai. Turaga, au sa masu Turaga, na veilomani vakaveitiki ni yago me rawa ni dua kina na yago kaukauwa. Sa i koya na lotu i Jisu sa bula ena neimami vanua. Au sega tale ga ni guilecava na Salvation Army, na Presbyterian, na Anglican, eso na vei parachurch, eso na vei ministries. Era veivuke, era veitalanoataka, era veitauriligataka na kena tutaki tiko na nomuni vosa, sa i koya na iVola Tabu, ka vakauasivi na yacamuni Jisu, na kena kaburaki tiko vakadodonu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa masulaki na nomuni lotu, baleta na nomuni lotu na vanua era cici kina na tamata era na bula. Sa masulaka Turaga na vosa matua, na vosa laulau, o na vosa e kauta mai na bula, me tu cake na wamalai, me rogo na didivara, me rai tale na mataboko. Sa masu na noqu Kalou, era na bula ko ira mai valenibula, era na bula ko ira tiko i vale. O Turaga, veilesuvi na veiwatini e kavoro, o ko ira na cakacaka, era tomani tale na nodra yaua ni cakacaka. Sa masu na noqu Kalou, na nomuni lotu me na duri kaukauwa ena gauna ni dredre oqo, me basika kina na matanitu ni Kalou e vuravura, me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga nidai. Sa masulaki Turaga na yaua vinaka oqo, ni mai cabori tiko na matanitu, cabori tiko na vanua, sa cabori tale ga na nomuni lotu savasava ena siga vinaka nikua. Oqo na qaqa ni masu sa mai cabo. Oqo na qaqa ni neitou tagi. Oqo na qaqa ni neitou vakatutusa. Sa dua vata kina ko Viti, ko vuravura ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni vakatara na vatavata ni veiqaravi oqo, me vaqo na kena rorogo, vaqo na kena irairai ena mataka ni siga nidai. Me dokai, me rokovi ga kina na yacamuni, me vosa vinakataki kina na yacamuni. Io, na yacamuni Jisu, io, na yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Vakadua tale au vakabula tiko vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Vinaka vakalevu na sema masu tiko mai. Sa mai oti na matai ni wasewase ni veiqaravi, na masulaki noda vanua. Haleluya. Da na rogoca tiko na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na wasea vei keda ka ga e biuta e mata ni yalona na Turaga na siga vinaka nikua, ni bera ni dola tiko vei keda na talevoni, au na kaya tale, 3275136, 3275136. Kevaka ni via text mai, qai text ga mai ki na 9072117. Au na kaya tale, 9072117, 9072117. Dina sara ni veiqaravi tiko ga ena vosa ga vakaitaukei, ia au Au vakabauta yani vei keda tale ga keda via vinakata na masulaki, qai qiri mai. Even though we'll be talking in our dialect, in our language, Fijian, but for those of you that you can understand a little bit our Fijian language, you can call and we can pray with you this morning. We believe that a miracle will happen to you today. Keitou vakabauta na cakacaka mana ena yaco ki na nomu bula ena siga vinaka nikua. Vunivola levu ni Lotu Wesele, na cava ga biuta e matamuni na turaga. Ni tiko na wekaqu ni vakarorogo tiko mai, ko duavata tiko vei keitou ena vatavata ni veitalanoa ena mataka edaidai, vaka tale ga kina na noda veitalanoa tiko kei na Kalou ena noda veinanumi tiko ena masu ena mataka nikua. Tai, vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da duavata rawa ena mataka nikua. E dua saka na ka au vinakata tiko meu goleva vakalekaleka ena mataka edaidai. Koya na noqu tovolea meu vakadreti keda tale ena draki ni gauna vou eda sa donumaka oqo. Ena yaco e vuqa sara, ena yaco e vuqa sara na ka e rawa ni veivakacalai me vagolei keda tani mai ena sala ni noda vakabauta na Kalou, kila na Kalou, ka cakacakataka na loma ni Kalou ena vuravura ni bula eda tiko kina. Au na via vosa vakabibi ena mataka nikua ena vakabauta ka sa yali kina na yaca i Jisu. Sa dina. Au via vosa vakalailai kina na mataka edaidai, au kila ni sa na levu vei kemuni o ni na raica tiko na, ni na vakila na veika au na vosa kina na mataka nikua mai na nomuni veidui tikotiko, vaka tale ga kina na veiyasa ni koro o ni bula kina. Kau nanuma meu tataunaka ena mataka nikua. Sa dina. Au via vakalesuya tale na noda ga vakasama ni noda vanua e a yacova sara tu e dua na gauna dredre ni butobuto. Butobuto era vesu kina na noda qase, sa yacova sara na kena iyacoyaco ca. Sa i koya ni ra veivaluvaluti ka ra yacova sara na iyacoyaco ca ni veikanikani. Sega ni rawa ni da guilecava rawa ya. Sa dina. Kena vakaloloma, kena butobuto, kena rerevaki na ivakarau ni bula era a tu kina. Qai dodo mai na liga ni Kalou. Oh, haleluya. Ka vakabulai keda. Da kakua ni guilecava ya. Sa vakabulai keda, sa kauti keda mai ki na rarama, sa vakadinadinataki kina na imatai ni talanoa e koto na iVolatabu. Sa butobuto tu ko vuravura, sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai, a sa qai kaya na Kalou me rarama mai, a sa qai rarama mai. Na itukutuku ya e sega ni tukutuku wale ga ni kena buli na vuravura. A itukutuku bula tiko kei Viti ena dua na gauna. Noda butobuto tu ka sega ni cegu me yavavala tiko na Yalo ni Kalou ena dela ni noda vanua. Sa qai kaci na Kalou me rarama mai, sa qai rarama mai. Sa i koya na nodra yaco mai na italai, era lako mai ka ra solia na nodra bula mai na yasai vuravura tale eso, me ra nanumi keda mai ka ra waqa ni vakalele mai ni liga bula ni Kalou, ni nona sereka na noda vanua mai na vavaku ni butobuto era a bula kina na noda qase, ka da sa mai taukena ka tamusuka tiko oqo na vuana. Amen. Na isitiri lekaleka ya au vinakata mo ni kua ni guilecava. Sa dina. Kua sara ga ni da guilecava. Baleta ni sa vakadinadinataka rawa ko Viti, vakabibi vei keda na iTaukei, na cakacaka loloma, Oh, haleluya. na cakacaka kaukauwa, Sa dina. kei na nona nanumi keda na Kalou. Amen. Mai na vuravura ni veiraravui, vuravura ni butobuto, ni veikanikani, ka sa qai buli veiwekani. Era sa qai buli veiwekani na noda qase ena vuku wale ga ni tukutuku vinaka. Au kila ni levu na gauna sa na mai veivakalosui tiko na dina oqo ena dela ni gauna vou eda tiko kina oqo. Sa yaco tale tiko mai eso na vakabauta rerevaki sara. Sa vaka eda lesuva tale tiko na veigauna makawa vaka oya, meda nanuma tiko ni Kalou a sa tiko se cakacaka tiko ka vakabulai keda mai kea. Dina, e vakabulai keda mai kea ena rarama ni tukutuku vinaka ka yaco mai ena noda vanua. Sega tale dua na kena vanua. Koya ga ya na vanua bibi meda tautauri toka kina. Emeni. Kakua ni da guilecava vakarawarawa tale ga. Kakua ni da guilecava, dau dua tu na ivakatakilakila vinaka duadua ni noda toso tiko e liu. Da kakua ni da guilecava na history e sa cakacaka oti kina na Kalou ena noda bula ena veigauna sa oti. Baleta Ni oya rawa ni vakayavu tiko ni noda vakataudeitaki tiko ena noda ilawalawa tiko ki liu. Kakua ni da dau guilecava vakarawarawa. Levu na ivakamacala vou, levu tale ga na ivakamacala vuku sa na lako tiko mai na gauna vou oqo. Sa via na tabanaki kina ka guilecavi kina na ka bibi oya. Kau via vakabibitaka tiko yani vei kemuni na veiwekani o ni rogoci au ena mataka nikua, ni yalovinaka, ni maroroya na nomuni vakabauta na Kalou. Nomuni vakabauta na Kalou, na Kalou ka mai vakararamataki keda, ka nanumi keda, ka lomani keda, ka botea mai na ilati ni butobuto, ka rawa me vueti keda mai na butobuto ni veikanikani kei na butobuto ni veivaluvaluti, me da yacova mai na gauna raraba me da sa tu kina oqo. Ka da sa rekitaka tu oqo na vuana ena gauna ni vuli, ena gauna ni rarama, gauna ni veivakatorocaketaki, gauna ni bula vakailavo, gauna ni buli yaya, eda sa yacova oqo. Da kakua ni guilecava na noda itekitekivu. Cakacaka ni Kalou, kena vosa duadua au raica o yau ena iVolatabu. A sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai butobuto. Sa qai kaya na Kalou me rarama mai, sa qai rarama mai. Rarama mai oya sa kauta mai vei keda na itukutuku vinaka. Au kerea tiko yani vakabibi vei kemuni. Au sa sarava tiko ena vatavata ni volamata. Au sa raica tiko na vatavata ni volamata e levu na ivakavakadewa ni Kalou sa lako tiko. Kau vakanuinui tiko ni na sega ni vakadrukai keda eda a vakararamataki ena vuku ni tukutuku vinaka ka kauta mai vei keda o Jisu Karisito mai vei ira na nona italai. Kua ni guilecava vakarawarawa na ka oya. Au dau vakasamataka tiko baleta ni sega ni dredre tale ga vua na Kalou me vakalesui keda tale ki na gauna butobuto, gauna rerevaki ya. Ni sega ni dredre sara vua. Ni kakua ni guilecava e dua na italanoa tiko ena iVolatabu. Ia, na italanoa kei Taniela. Ni sa laki yacova e dua na vatavata ni gauna me dokadoka na tui ko Nepukanesa. Sa tukuna o koya, sa noqu vanua oqo, sa koya oqo na ka au sa rawata, na ka oqo, noqu palace oqo, na noqu iyau oqo, ira noqu tamata era tu oqo. Sa qai vakaciqira vua na Kalou e dua na tadra lailai me raica e dua na vunikau. Sa qai lako mai na agilosi mai lomalagi, qai musuraka sobu na kau ya, qai lai tukuna, vakavo wale ga na vuna kei na wakana, biuta tiko. Qai kacivi yani o Taniela me vakamacalataka. Ka tukuna o Taniela, kemuni sega na tui, qo na kemuni talanoa. Kemuni talanoa. Au diva me kua ni yaco vei kemuni. Ia na tadra ni tara qo na ka ga e baleti kemuni. Au vinakata meu tukuna vei kemuni ni na yabaki vitu o ni na biuta na itutu vakatui. Ko ni na lesu tale mo ni vaka na manumanu. O ni na kana co me vaka na manumanu. Ena vakavutina na yagomuni me vaka na manumanu. O ni na bula me vaka na manumanu. Ena tiko na nomuni vakasama, na vakasama vakamanumanu. Sa yaco mai na kena gauna sa qai lesu. Qai tukuna ga o Taniela vua, e kena inaki tiko ni vinakata na Kalou mo kilai koya, mo kakua ni guilecava ena dela ni nomu dokadoka ni rawa ni vakalesui iko tale na Kalou. Sa da mai tiko oqo ena vanua ni rarama. Eda sa mai tu na gauna ni vuli, sa mai tu na gauna ni rawa ka vakailavo. Kua ni da guilecava na ka sa cakava oti na Kalou, baleta ni se rawa tiko ga vua me vakalesui keda tale ena bula vakamanumanu era a bula kina na noda qase ena gauna ni butobuto yani veikanikani. Rawarawa sara me vakalesui keda tale kina. Keda sa guilecava na ka sa cakava oti ko koya ena vukuda. Sega ni cakacaka lailai, cakacaka levu. So era, au sa rogoca tiko ni ra beitaka tiko na ka, ira na kaulotu mai, e dua na ligadra na iVolatabu, dua na ligadra qai yatova na noda vanua. Ni nanuma tiko ni rua na ilawalawa era a basika mai na gauna ni vakararamataki na vitu. Era a liu mai o ira na dau vaqara iyau veivoli. Beachcomber, na sandalwood. 18, 18,800 sa ra yaco mai. 18:35 ra sa qai lako mai, dua tale kena iwase, na cava? O ira era a talai mai me ra mai vakararamataki keda ena itukutuku vinaka. O ira era a liu mai, e sega sara ni ra kauwai vakalailai baleta na noda bula. Ka ra mai cakava, ra mai veitokoni tale vei ira na noda turaga ni yavusa me ra ia tiko ga na veiraravui. Dua na yaco ni kila vakalevu o Charles Savage. E kauta mai na dakai, sa qai lai totaki ira na noda turaga bale me ra sa qai veivaluvaluti, veivaluvaluti, veivakamatematei, veivakamatematei, veivakacacani sara vakaca. Sa qai yaco mai na lotu. Lotu i Jisu. Na lotu i Jisu. Aleluya. Sa ra qai mai vakavulici keda Meda bula veilomani. Meda sa qai veilomani. Sega ni rawa ni ko brand-taki rau ruarua na uma, tamata ilakolako oqo ni rau tautauvata. Segai. E dua era lako mai ena inaki butobuto ni lomadra, ena rawa ka vakaiyau. E dua tale era a lako dina mai. A talai ira mai na Kalou. Me baleta na vakararamataki ni noda vanua. Kakua ni da guilecavi ira oqo. Au taura mada ga e dua au nanuma ni rairai yaga me vukei keda. O Jone Oniti. Jone Oniti qai yabaki 33 ga. A biuta mai Igiladi. Rau sa qai veivosaki tiko me rau vakamau, rau vakamau vata na nona gone yalewa. Qai tukuna vua na nona gone yalewa, yalovinaka sara, o iko mo tiko mai, o yau duadua meu lako, baleta na vanua au lako kina oqo era se veikanikani tiko, era se veivaluvaluti tiko na kena tamata. Qai tukuna na watina, au sega ni tiko mai, au na lako vata kei iko. Rau yaco mai Viti. Rau talai sara mai, rau talai mai i Igiladi me rau lako sara mai Viti. Rau mai sota kaya na kena dredre taucoko. Me yacova sara ga na nona vakadewataka rawa ni Volatabu mai Viwa. Tekivutaka kina na vuli. Ka sa tekivu me tete tu nikua. Koya na vanua a tekivu kina na imatai ni koronivuli duadua e Viti, o Viwa. Na vuli vakalotu. Na taro au via taroga tiko i kea, au vinakata mo ni kua ni guilecava na wekaqu ni rogoci au mai nikua. Baleta ni so na vakadewa vou sa na lako tale tiko mai. Au vinakata mo ni kua ni guilecava. E rawa vakacava, e rawa vakacava vei ira eso na ilawalawa tamata e tu vinaka sara ga ena nodra vanua, na nodra vale, na nodra iyau, na nodra veiwekani, me ra qai biuta tu yani ka ra lako mai ena dua na vanua se ra veikanikani ka butobuto tu na lewena. Vakasamataka mada ga ena vakasama vakatamata. E rawa vakacava me vaoya eso na, me vaoya na ka? Dua ga na kena isau lekaleka. E dua tani na ka era kauta mai. E kauti ira mai na draki ni nodra vakabauta vakayalo e loma. Sa ulabaleta na nodra bula na loloma levu ni Kalou. Sa vuabale na nodra bula na loloma ni Kalou ka ra vinakata me ra lomani o ira era se tu vakaca ka butobuto. Oya me da kua ni guilecava. Jone Oniti mai mate i Viwa. Mate na luvena. Kakili e mate. O Thomas Baker da kila. Ira kece oqo e a tu yani nodra vanua. Nodra vale. Tu yani nodra vale, tu yani na kena lagilagi taucoko. Tu yani na koronivuli vinaka me ra lai vuli kina na luvedra. O kila rawa vakacava me dua na tamata me vaoya, me mai bolea, me mate tu na vanua oqo, ka sega ni dua na ka e rawata kina? Oya na ivakadinadina vinaka duadua ni dua na tamata sa rawai nona bula ena loloma ni Kalou, ka sa vinakata me wasea na loloma ya me ra tiko vinaka kina na tamata. Kakua ni da guilecava na italanoa ya. Eda sa mai dokadoka beka nikua baleta na noda rawa ka, na vale vinaka, na veivakatorocaketaki sa lako, na development sa lako ena dela ni noda vanua, na bula vakailavo sa tubu, na vuli sa toso, ni sa vakoroi kina na luveda, o ni sa veitakataka yani nomuni koroi na university. Ni kua ni guilecava our humble beginning. Oh, hallelujah. Na vanua a cakacaka kina na Kalou, a yavavala na Kalou ena dela ni wai butobuto, qai kaya na Kalou me rarama mai, sa qai rarama mai. Ni kakua ni guilecava na lotu vaKarisito. Ke levu na ivakamacala ni lotu vanua era sa yaco mai nikua ka ra vakabulabulataki tale mai na ka makawa, au vinakata tiko mo ni kua ni guilecava ni cakacaka duadua ga ni tutu vinaka ena cakacaka ni Kalou a vueti keda mai na butobuto oya, ka kauti keda mai na rarama eda sa tu kina oqo. Meda kua ni guilecava. Noqu ivakasala vakabibi ya, ni levu na ka o ni na sotava, na kena ivakamacala, vereverea, ra lako mai eso ra soli vakasama vuku. Ia ni nanuma tiko ni sega ni dredre vua na Kalou vei keda tale, me vaka na nona vakasui Nepukanesa. Ko na kana co me vaka tale na manumanu ena tubu na vuti ni yagomu, ena yabaki vitu ko na tiko e tuba, ko na moce e tuba. Ko sa vinakata mo sa guilecava na Kalou cecere kei na Kalou dokai eda sa bula tu kina. E vei koya sara ga na ka au via tataunaka. Noqu vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na turaga na marama, ni maroroya na nomuni vakabauta mai na loma ni nomuni vale. Ni vakadewataka vei ira na luvemuni. Sa na levu na vakasama vuku. A levu na vakasama vuku sa na yaco mai nikua. A via kalawaci kina na dina levu au via talanoataka tiko yani vei kemuni. O yau me yacova noqu mate, au na sega ni guilecava rawa na ka sa cakava oti na Kalou ena vanua oqo. Baleta na vanua au mai tiko kina o yau, ira kece noqu kawa, a kauti au mai kina na loloma levu ni Kalou. Au sega ni kila na italanoa ni noqu kawa. Dua ga na ka au kila, era a kawa ni tamata veisayaki ena loma ni veikauloa, gauna ni butobuto. Ia sa mai yacova o yau, ira kece noqu kawa, na gauna oqo na rarama ya, sega ni guilecava rawa na ka a cakava na Kalou mai na butobuto ya me yacova na gauna au mai tiko kina e matamuni meu vakadinadina bula ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu, vunivola levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Veivakadeitaki tiko vei keda, keda na lotu vaKarisito. Tudei, nanuma tiko na vosa ni Kalou, Vola Tabu. Nanuma tiko na yaca uasivi duadua. Dua ga na yaca soli mai lomalagi, rawa kina vei keda na bula. Kaya ko Josua, kevaka ni se via qarava tale e dua tale na kalou, ni kitaka. Kaya ko koya, ia ko yau kei na noqu matavuvale, keitou na qaravi Jiova duadua ga. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki, vunivola levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vakauasivi keda tiko na koro vakaviti. Kakua ni rawai vakarawarawa ena so na vosa vuku, so na vosa era takoso tu ga mai, me mai kauta laivi na ka sa biuta na Kalou, semata na Kalou ki na mata ni yaloda, vakauasivi ira na noda qase ena siga vinaka nikua. Sa dua na qiri sa tiko mai, sa na dua. Ia, sa veitaravi tu qo na text. Sa na tekivu mai vei iko tale ga se. Na yavaqu kei na dakuqu e malumalumu ka qai mosi nunu. Qo ga mai Labasa, dua. Kena ikarua, Moana e wawa vakasucu tiko mai Mangere, mai Niusiladi, e sa overdue tiko na nona vakasucu. Kena ikatolu, matavuvale nei Leba mai Rotorua mai Niusiladi, e reject-taki tiko na nodratou pepa, sa qai tiko na nodratou appeal-taki. Ia. E rawa ni tou tara mada ga dua na qiri, qai semata vata mai. Ni sa bula vinaka. Qo ga i Nadi. Io, mai Nadi. Kerekere tu ga me. Mai, kerekere mai. Masulaki mada na marama. Mai. Io, o Saurara Bobula. Io. E tauvi koya tiko na milamila na mate ni kuli. Io. Kerea ga na nomuni veivuke me rake no, na, me masulaki mada kina. Sa donu. Dou vakabauta qori mai Nadi, keitou sa vakalevu. Vinaka, keitou sa na masu, talatala qase Maika. O, vinaka vakalevu Turaga. Aleluya. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na mataka nikua. O, vinaka vakalevu Turaga. Qai cavu yaca yani, ni sa kila rawa. Ni sa kila Turaga na yaca kece. Mai Nadi, mai Niusiladi Turaga, mai Labasa. Turaga na veigagadre kece ya Turaga, me sa tacake na ulunivanua. Vinaka vakalevu Turaga na yalo e vakabauti kemuni. Era vakauta mai na text, era qiri mai na mona livaliva. Ni ra kila Turaga na Yalomuni e bula tiko. Vinaka vakalevu Turaga na vakasucu mai Niusiladi na overdue ya Turaga, Turaga me sa vosa edaidai. Sereka na bula na kato ni gone Turaga. Me yaco Turaga, me yaco na bula. Turaga vinaka vakalevu mai Niusiladi na kerekere. Sa masulaka vei kemuni na lomamuni me yaco ga Turaga. Vinaka vakalevu me ra rai tiko vei kemuni Turaga. Tabacakacaka ni curu vanua na noqu Kalou sa masulaka. Na noqu Kalou na lomamuni. Vinaka vakalevu na qiri mai Nadi. Na mate vuce, na mate ni kuli Turaga. Sa keitou vakabauta edaidai ka sereka na bula ena yaca i Jisu. Sereka na vakacegu ena yaca i Jisu. Turaga vinaka vakalevu na mataka edaidai. Mo ni na rokovi tiko Turaga. Keimami sema tiko ni vakabauta kei ira era sa vakaraitaka mai na nodra vakabauta edaidai. Me caka na lomamuni Turaga ena nodra bula. Me vaka sa caka mai lomalagi. Let them be healed in the name of Jesus. Amen. Amen. Dua tale na qiri tiko e sa na dua. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Vica tu ga qori o Iva e rua na siga na nona mosi tu. Dava tu ga i Pacific Harbour. FNPF neitou ta e dredre tiko ni approve-taki. Vata kei na 25, Mister and Missus Delai. Gagadre tiko me rau vakaluveni. 23, 24, 25. Kerei tale vunivola levu ni lotu Wesele me na masulaka vei keda. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Kerekere vakabibi yani meda sema vata ena vakabauta. Vinaka. Sema vata ena vakabauta ni vakarau me keitou masu yani. O, vinaka vakalevu. A kerea tiko na lomamuni, na nomuni vakabauta mai sa na dua. Vinaka vakalevu Turaga. Dua vata ena mata ni noda Kalou. O, sa kila na ka vuni ena sauma votu vei keda. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami cuva sobu ena nomuni serau na Kalou. Sa dina. neimami itavi, sa neimami itavi ga me keimami laveta me tamuni na gagadre ni yalodra, na lomadra kei na nodra vakasama na loma ni tamata. Yaco tiko mai na nodra qiri, na veileqa duidui, keimami sega ni cavuti ira yadua vei kemuni. Ia ko ni sa kila me vaka nomuni vosa. Ni kila neimami tiko sobu, ni kila neimami wavu cake, ni kila na veika e vuni na uto i keimami. Sa matata tu vakavinaka me tamuni na Kalou kei na gagadre ni yalo i keimami. Vei ira era tauvimate, keimami gadreva na veivakabulai. Vei ira era sotava na dredre, na veika eso era sasaga tiko kina, keimami kerea na Turaga me tadola na katuba me rawa ni rawata na veika era gadreva me vaka na nodra kerekere vei kemuni. Keimami sega ni guilecava rawa vei ira era vinakata tiko na vakaluveni, vei ira era sotava tale tiko ga na veidredre vuqa duidui. Keimami sa nanumi ira yani vei kemuni na Kalou. Keimami yalo vakacegu ni keimami kila na nomuni vosa ni sa kaya tiko oti vei keimami ni sa kila oti na Tamamudou na ka dou vinakata. Ia sa neimami itavi ga vakatamata me keimami dau cavuta na leqa e matamuni. Oya na neimami itavi keimami sa cakava tiko ena mataka edaidai. Vei ira era vakarorogo mai ka ra kerekere mai vei keitou na nomuni italai oqo. Kaukauwa cava e tu vei keitou ni keitou sa tamata ga? E sega ni dua na ka. Ia dua ga na ka keitou kila, ni vakabauta sa dau yavalata na ulunivanua. Ni vakabauta dau tokitaka na ulunivanua. Na vakabauta e dau vakayavalati kina na veika e dredre me rawarawa. Dau yaco kina na ka e dredre me vakabauti ni yaco, ena yaco. Keitou sa vakanuinui kina ena mataka edaidai na Turaga. Ena nodra leqa yadudua na nomuni tamata oqo, keitou kerea na liga kaukauwa mai lomalagi ni na tadola ka tasere mai na kaukauwa me sereka na ivesu, sereka na leqa, ka solia na vakacegu ena yalodra na nomuni tamata. Me ra vakabauta ena mataka edaidai na Turaga ni keimami sa cabe e matamuni, ni o ni sega ni dau guilecava rawa na masu kece kei na kerekere kei na gagadre titobu e cabo vei kemuni, sega ni rawa mo ni vakatalai ira tani. Oqori saka na neitou masu ena mataka edaidai. Sa cavuti kece tiko na gagadre oqo kei na nodra masu vuni na nomuni tamata ena vanua era vakarorogo mai kina. Ena yaca ga i Karisito Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale tiko na qiri tiko e sa na dua, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. A tala mai ka dua toka ya, Elena mai Marshall Island. E dua na vuce e tiko na sucuna i matau ka tubu, e tubu levu tiko e. Kena ikarua, noqu matavuvale kei na sasaga ni bula vakayalo, neitou qele kei na tara ni vale. Haleluya. Haleluya. Thank you, Lord. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu. Keimami vakamasu tiko ni keimami kila kemuni na Kalou dau rogo masu. Turaga, na gagadre sa vakatakilai, sa tukuni Turaga, ni kaya na nomuni vosa me vakatakilai vei kemuni na neimami lomaocaoca kece ga. Duavata kei na veivuvale era kerekere tiko mai edaidai. Ena yalo e vakabauti kemuni Turaga. Vinaka vakalevu keitou sa duavata ka vakabauta vata edaidai. Turaga, ka masuta na yacamuni. Yaco na veisereki, yaco na veivakabulai, yaco na veivagalalataki, na cakacaka mana na noqu Kalou, na katuba e sega rawa ni dolo, ni na dolava na noqu Kalou, na veigagadre kece na tauvimate Turaga. Au sa sereka ena yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu na Yalomuni ena mataka ni siga vinaka edaidai. Cabora tiko na nodratou bula na veivuvale vakayadudua. Turaga, ira era gadreva tiko Turaga na ligamuni dauloloma. Sa sereka edaidai na liga ni veivakabulai ena yaca i Jisu. Me yaco na cakacaka mana, me yaco na bula. A vakavinavinakataki tiko na yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Emeni. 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 Haleluya. Kena ikaotioti ga ni text e toka ga me keitou sa sobu keda tiko na gauna. Dredre tiko na noqu vakasucu. 28, 29, o Livia kei Tevita mai Lautoka. Rau vaqara cakacaka tiko. Kena ibalebale dua e dredre tiko na vakasucu, o Livia kei Tevita rau vaqara cakacaka tiko mai Lautoka. Kena ika30, o Josefa mai Lautoka e vaqara qele kei na vale. Haleluya. Kerea mo na sa oti tale tu ga ni masu ya. Vata kei ira tale ga era sega ni curu rawa mai nodra masu. Haleluya. Turaga, keimami kila ni lako curuma tiko na neimami vanua na gauna dredre. Levu era ceku mai na nodra cakacaka. Levu era sa musu na nodra cakacaka. Levu tale ga era sa lutu sobu na aua ni nodra cakacaka. Era sa na tekivu vaqara e vei na vanua me ra rawata rawa kina na bula. Keimami sa rogoca tiko na nodra kerekere mai. E vei tale na vanua me keimami cegu kina? Dau cegu ga na yalo i keimami ni keimami gole vei kemuni. Me vaka na nomuni vosa, dou lako mai vei au, kemudou vakadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, ia kau na vakacegui kemudou. Sa i koya na neimami vakacegu e tiko ga vei kemuni. Neimami vinaka e tiko ga vei kemuni. Au sa cavuti ira yadua sara yani, na vuvale yadua, vaka tale ga kina na tamata yadua era sa kerekere mai na mataka nikua. Keimami kerea na Kalou mo ni sotavi ira. Ka era gadreva, sega ni dua e kila vakavinaka cake na nodra bula me vakataki kemuni. Ia keitou vakanuinui na nomuni talai na mataka edaidai. Keitou vakaveinanumi tiko yani na masu vei kemuni. Me keitou laveta na nodra bula, nodra bula yadudua sara, kei na leqa yadudua. Ia ni kila ni vauci kina nodra bula, ka kerea na nomuni veisereki kei na nomuni veivakabulai. Kerea na Turaga mo ni vosa ga, era na bula. O ni vosa ga, ena tadola na katuba e tasogo. O ni vosa ga, ena yaco na galala ni bula me rawata na ka era gadreva. Keitou sa vakanuinui tiko kina mataka nikua na nomuni talai. Ena yaca i Jisu, o ni sa dau vakarota vei ira na nomuni talai, na ka kece ga o ni dau kerea ena yacaqu, au na vakayacora. Ena yaca sa oya keitou doudou kina, ni keitou torova yani itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami, ni keitou vakabauta ni yaca i Jisu e tadola kina na nomuni katuba mo ni rogoci keimami kina ena mataka ni siga oqo. Ni yalovinaka ni tara tale ga na yalodra na nomuni tamata yadua. Keitou sa vakanuinui ni na vakayadrati tale ga vaka kina na nodra vakabauta, vakataudeitaki na nodra vakabauta, me ra dei ka dabe dei vei kemuni ena nodra vakararavi kei na vakanuinui, ka ni nodra vakabauta na Kalou, o ni na cakacaka kina ena veika dredre kece ga me rawati kina na inaki ni lomadra. Oqori saka na neitou masu, keitou sa vakamasu yani vei kemuni ena yaca i Jisu, neitou Turaga ka iVakabula. Emeni. Emeni. Vei keda ga na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ena siga vinaka nikua, keitou sa vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga na nona cakacaka mana, nona cakacaka yaco. Sa mai toboki keda tale na gauna, me vaka ni vakaituvatuva tiko ga na program vinaka oqo mai na 11 me yacova tiko na 12. Da vakavinavinaka vakalevu vakadua tale ki na Bale family mai Lautoka, Fifita family, Makoi, Batalomani family, all the way from UK, Hitchcock family from United States of America, Tuivaga family ena noda vanua lomani o Viti, vata kei Jikai family mai UK. Vinaka vakalevu na teitei mai me rawa kina me kaburaki ka vakauasivi na Miracle Do Happen mai na 11 ki na 12. Me yacova tale na siga ni mataka. Same place, same time. Noda vata tiko na nona veivakarautaki, veivakalouvinakataki na noda Turaga, na noda iVakabula, ka cavuti tiko na yacana vakawasoma nikua. Na yaca ni tucake tale, na yaca ni qaqa, na yaca ni bula. Rai na mataboko, rogo na didivara. Na ka kece ga e cakava ko koya e yaco. Sa i koya na yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Ni Kalou vinaka tiko ena siga nidai. God bless you in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.